Hi, it's Misha Dara. It's a morni me la chula. Tommy can rein skillne imoniachta clachta. In nov, bemini diru ern skill, poch schlasse. And will she reg? Sonachur for tus la hachliachter be, chafer, teav suas. Caig tú clogad a chaithamh a gónaí agus tú a ghimirt i máníochta chun de ceann a chosant. Táimid chun an poch sleasa a chhlaachta. Déan cinnte go bhfuil an slidir ag siar an dalamh. Mar seo. Tá céim nó gó siar, chrum síos chó híisiúil agus is féidir leat. Déan cinnte go bhfuil de glúin nachmúr ar an dalamh. Coróig sé seo leat an slidir a ardú. Má sibh, anois tá scil nua againn le chur a bhaim ar fáirc na himirthe.